Бейиш деп мақсат тілек үміттері, жаратқанды сүйіп соққан жүректері, төрөлгөнді оозанған Аллах менен амансыздарбы пайғамбардың үмметтері. Bahor faslı hoş etkin cahonni, adırlarda esti sarın sabalar, qushlar bazma tutmuş mavi osmonni, gül bargida bülbül aylar navolar. Salam aytam, assalomu alaykum deb. Здравствуйте, hello, nihao deштеле қолдан келет. Қырғыз болып бұл дүйнөгө жаралған соң, қып-қырғызша ысық салам дегім келет. Assalomu alaykum ulug' elam. O'zlari ulug' qadamlari qutlug' bo'lgan otalarimiz, iymonimiz bo'lgan akalarimiz. Bahorga o'xshashtirib adiblarimiz ajoyib she'rlar to'qigan go'zal lobar, yuzlarida gul g'unchalarni mujassam etgan opa singillarimiz. Hammangizga assalomu alaykum deymiz. Salam aytam, бытыратып тытыратып, салам айтам, батыратып татыратып. Саламымды айтып бүттім мен, эми қол чапсаңыздар болады шатыратып. Yana bir bora barchangizga assalomu alaykum. Diyorimizga kirib kelgan yangilanish, yosharish, muhabbat, mehr, go'zal bahor fasli muborak bo'lsin. Bahor o'zi bilan birga olib kelgan musulmonlar bayrami, xalq bayrami, Navro'zi olam, yangi yilingiz, yangi kuningiz muborak bo'lsin. Жалпыбызға жергөзге кирип келген көктем майрамы. Жана ошондой эле эң сүйүктүү биз кубанып күткөн Норуз майрамы менен чын дилибизден куттуктайбыз. Анда эмесе, урматтуу бүгүнкү майрам кечесинин катышуучулары бүгүнкү биздин кечебизди ачып берүү үчүн сөз кезеген уюштуруучулар жамаатына ыйгарабыз. Байзаков Мухтар Байзакович, Кыргызстан социал-демократтар партиясынын Лейлек райондук бөлүмүнүн координатору. Камалов Шухратбек, Алам республикалык гезитинин башкы редактору. Рахманкулов Алмазбек Рахманкулович, Исфана шаардык кеңешинин төрагасы. Келиңиздер, урматтуу коноктор. Урматтуу айымдар жана мырзалар, сиздерди жакындап кирип келген жаңы жыл, жаңы күн майрамыңыздар менен Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын райондук бөлүмүнүн жана өзүмдүн атымдан ак дилден куттуктап, бүгүнкү салтанаттуу аземди ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу агайын туугандар, эң оболу сиздерди республикалык эки жетекчи сиздерди куттуктады. Ал кишилердин куттуктоосун сиздерге жеткирип берейин. Сиздер аркылуу жалпы эле райондун калкын, Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчисинин биринчи орун басары Илмиянов Икрамжан Саттарович, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты, комитеттин төрагасы Исаев Жусуалы Калматовичтар, сиздердин бардыгыңыздарга бекем ден соолук, үй бүлөңүздөргө бакты таалай, ал эми ишиңиздерге чоң албан иликтерди каалашты. Эки жетекчинин кызуу куттуктоосун кабыл алып коюңуздар. Урматтуу агайын туугандар, урматтуу айымдар жана мырзалар, мана ушу бүгүнкү ушу сиздер менен жолугушуп отурабыз. Бүгүнкү бул жерде 300 адам берге чакырылып, бардык 48 айылдын өкүлдөрү катышып отурат. Мына ушундай шартка себепчи болгон, демилгечи болгон, же болбосо ушу демөөрчү болгон инсандарды мен сиздерге таныштырып коеюн. Биздин районубуздун мыкты инсандардын бири
Kırgız Respublikasında Alam Geziti'nin başka redaktöre, inimiz, zamandaşımız Şükratcan Kamalovich bolup eseplenет. Oşonda ele Şükratcan Kamalovich'ti koldop bul jerde demörçülük kılıp jatkandagı bir insanыбыз İsfana şaharının şahardык kеңешinin төрағасы, райондун аймагындагы жергиликтүү кеңештердин кошмо жыйынынын төрағасы Рахманкулов Алмазбек Рахманкулович. Bu kişiler iki insanыбыз sizlerge mına şunday şartlardı bizge şart tüzüp bergen insanlarыбыз bu kişilerge dağın razıçılık bildirүү menен makul desеңizdер sizlerin jana özünüzün atı men özüm atımdan bu kişilerge de razıçılık bildirip bekemdiyen soluk işlerinde mından arıdağın alban iyilikleri kalapka ruhsat etіңizdер. Hurmatlı ağayın toğanдар, emi bugünkü bizim negizgi maksatımız uyuşturucular menен biz makıldaşıp negizgi maksat mınday bolğan. Uşu жаңы жыл алдында, Noruzdun aldında bir uşul jerde bardıq ayıldın öküldörü menен çoğu bir yüzдөшүp, yüz görüşüp, bağırlaşıp, bunday bir-birimizge jakşı bir pikirlerdi, jakşı kallarda aytsak, emki жылыдан Kuday buyursa, şu jakşı жылдардан bolot degen bir çoğun elibizde işenim var. Negizgi maksat mına uşunda bolğan, hurmatlı ağayın tuğandar. Mına uşu bugün sizler mına kengirip oturup, bu жерге bir gana Kırgızstan Sosyal Demokrat Partiyası ve başka partiyanların öküldörü, жалпы эле ökülçülük rayonunun öküldörü katışıp atat, hurmatlı ağayın tuğandar. Kengiri bu жерде oturup, mınday bir jayınça bir şaşpastan, bu жерде mına atayın sizlerge dayardılgan bir ır nemeler bolot. Bunu kengiri oturup, жалпы bizni lelekte жалпак tilmen aytkanda çay üstünde, çaylaşıp degende bir kengiri oturup berseňizler degen sizlerge sunuş var. Mına oşonu men hurmatlı ağayın tuğandar, azırkı sözdü kutluktau üçün jana sizlerge tanışıp kettim. Şükratcan Kamalovich'a beriledi. Rahmat. Assalamu alaikum, hurmatlı şu bugünkü keçani, şu bugünkü kutluk gününe katışuvchiları, kelgan qonaqlar, bizni şu bir og'iz iltimosimizni Muxtor Bayzaqich bilan Almaz bilan qilgan taklifimizga yo'q demay qaddam ranjida qilganingiz uchun sizlarga rahmat. Hammaynani Navruz bayrami, dehqonchilik bayrami, bu dehqonlarning bayrami, yangi yil Forschadan peryapti, buni hammanglar yaxshi bilasizlar. O'sha bayraminglar bilan chin yurakdan Alam gazetasi nomidan, o'zimning nomimdan va mana shu ayil boshchilar biz yonimizda turib, deputatlar, to'rag'a mana shularning hammasiga rahmat deyman. Xudo xolasa yanagi 2016-yilgi Navro'zni ham mana shu xursandchilikda, shu yuqori kayfiyatda kutib olish Alloh nasib qilgan bo'lsin. Qatorimizdan xato bo'lmay o'sha kunlarga yetaylik. Xo'sh ketsin. Rahmat. Hazırkı sözlü kutlağı üçün Almazbek Rahmanovичқа beriledi. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жаңы жыл Норуз майракесинин катышуучулары, урматтуу Кыргызстан социал-демократ партияларынын мүчөлөрү, бардыгыңыздарды кирип келе жаткан жаңы Норуз жылыңыздар менен чын дилимден, чын жүрөктөн куттуктайм. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, бардыгыңыздарга белгилүү жаңы жылдын башталышы бул жаңы иштин башаты дегендей, сіздерден бардыңыздарга элибизге ынтымак, жергебизге кут береке, ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө бакыт таалай менен чын ден соолук каалайм. Биздин ушу Лейлек районубузда дагы бул жылда өнүгүп өркүп өсө берсин. Сиздердин кадыр кадырган жаңы Норуз майрамыңыздар кут болсун. Rahmat. Hurmatlı ağayın tuğanдар, областық координатор, Социал-демократ партиясының координаторы Масад Бурханович атайын өзінің bir ардақ грамотасını даярдады, өзі келіп қатыша албай қалды.
сіздерді қызу құттықтап, ошол грамоталарды тапшырып коюга азыр уруксат этиңиздер. Ошондой эле райондук бөлүмдүн дагы грамоталары бар. Ушуну урматтуу жетекчилер чогуу тапшырып коелу. Ардак грамота. Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын Баткен облустук бөлүмү сизди партиянын ишине жигердүү катышкандыгыңыз жана анын идеяларына берилгендигиңиз үчүн Ергешев Жуманалы сыйналат. Кыргызстан социал-демократ партиясынын Баткен облусу боюнча координатору Мергенов Максатбек. Келиңиз. Ушундай эле ардак грамота менен областтык грамота менен Бабаев Кадыржан сыйланат. Келиңиз. Ушундай эле ардак грамота менен Эгембердиев Саатбек Искендеров сыйланат. Ал киши жумуш менен келе албай калды. Келип кабыл алып коюңуз. Жаңы жерден. Келиңиз. Тапшырып коюңуз. Грамота. Кыргызстан социал-демократ партиясынын ишине жигердүү катышкандыгы, анын программасына жана идеясына берилгендиги үчүн сыйланат. Исаков Асан Шадманович. Келиңиз. КСТПнын Делегер району боюнча координатору Кудайбердиев. Ушундай эле ардак грамота менен Илашев Ахматжан сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Тешебаева Айша Кыргызбаевна сыйланат. Ушундай эле ардак Ушундай эле ардак грамота менен Разжапов Аткам сыйланат. Келиңиз. Ушундай эле ардак грамота менен Турдубаев Эгемберди Гапаров сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Ергешева Ижабат сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Ташкенбаев Асымжан Хашимжанов сыйланат. Келиңиз. Ушундай эле ардак грамота менен Юлдашев Дирбай Нурматов сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Айдарова Кызылгүл Абдыгапаровна сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Шарапова Нигара Инабадиевна сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Атарахимов Махамат Полот сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Ниматжанов Расылжан сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Ташев Учкун сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Дуспутаева Дилфуза сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Есенова Холай Кулмурзаевна сыйланат.
Ушундайларда грамота менен Жураев Турдали сыйланат. Ушундайларда грамота менен Ахматова Мактуба сыйланат. Ушундай ардак грамота менен Байбабоев Ахматжан сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Жамботоев Муратбек Равшанов сыйланат. Sizlerge çoğun rahmat, hurmatlı ağayın tuğanlar, yemi kutuktau üçün sözdü, Leylek rayonduk mamleketlik administrasiyasının başçısının birinci orunbaşarı Yeşankulov Jamaldın Tabaldevichka, jana İsfana şaharının meri Anarbotoyev Muhtarbek Dastanovичка берилет. Келиңиздер. Hurmatlı bugünkü bayramның katılımcıları, hurmatlı atalar, apalar, karındaşlar, iniler. Bugün sizler için bayramga arnalgan şunday bir жақсы маанай болуп турат. Antkeni uşu ырда жазылгандай жер жарылып, çöp чыгып, желин жарылып, süt чыгып дегендей адамдардын эң акыркы үмүтү жерде çöp чыкты, малыбыздын курсагы тоет, жерин жарылып, süt чыкты, биздин курсагыбыз тоет деп адамдар мынан ары дагы жаңы жашоо башталды. Үмүтүбүз мынан дагы жаңы күн башталды деп ушундай бир жакшы ниет менен башталган майрам болуп эсептелинет. Ошо майрам менен бардыгыңыздарды кичине низкирээк кылып коюңчу звукту. Ошо майрам менен бардыгыңыздарды чын ыкыластан ошо Leylek райондук мамлекеттик администрациясынын атынан, өзүм атынан куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Бул майрам чындыгында биздин жалпы эле Орто Азия элдеринин арасында өзгөчө бир орду бар. Бул майрамдын символу болгон сүмөлөк бир бул деген эмне деген гана бир баасы жок нерсе. Чындыгында бул эненин таң атканча ушундай бир Кудайдан, Алладан тилеп, үмүт кылып, ташты сууга салып кайнатып, акыры ыйлаган баласы курсак ач болсо да уктап калганда эртең менен Алла Тааланын буйругу менен бир укмуштай бир сонун даам пайда болуп калат дейт. Норуз менен сүмөлөк биздин жашообуздагы жаңы үмүттөрдүн, жаңы ийгиликтердин башталышы болуп саналат. Экинчиден, ушу жакшы майрам менен, жакшы майрамды куттуктап, сиздердин башыңыздарды бириктирип отурган уюштуруу комитетине, Leylek райондук СДПК партиясынын райондук комитетине чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул майрам биздин башыбызды бириктирип, элибизди ынтымакка чакырат. Ушул СДПК партиясынын райондук бөлүмүндөгү ишине ийгилик болсун. Ар дайым ушундай биздин жакшы иштердин башталышында уюштуруп жүрө берсиндер. Анан кийин мен айтарым, ушул элибизде ылайым ушу токчулук болсун, биримдик болсун. Ушу Норуз майрамында айтылган, тилек кылгандай жакшылык күндөр бардыгыбызга буйрсун. Жергебизде бак карып, кыдыр дарып, элибизде кең пейил, кетпе дөөлөс орноп, алдыбызда келаткан жакшы иштер жалпы элдин үмүтүн актагандай болсун. Бардыгыңыздарга, үй бүлөңүздөргө тынчылык, аманчылык болсун. Ден соолугуңуздар чың болсун. Ар дайым жакшылык күндөрдө, жакшылык иштерде жолугуп жүрөлү. Рахмат бардыгыңыздарга. Урматтуу салтанаттын катышуулары, сиздерди баарыңыздарды Исфана шаары мэриясынын эмгек жамаатынын атынан, өзүм атымдан
келип турган Норуз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Норуз майрамы жакшылыктын, ынтымактын, биримдиктин майрамы болсун дайым. Улуттар арасында дайым биримдик, тынчтык, аманчылык болсун. Бул жылы президентибиз белгилеп кеткендей улуттук экономиканы өнүктүрүү жылы деп, экономикасы өнүксүн, эл жашоо шарты эң жогорку деңгээлдерге жетсин. Мына СДПК партиясы бүгүн баш болуп, Муктар Байзакович, Шухрат эке, Алмаз, сиздер мына жакшы бир жөрөлгө кылып отурасыздар. Бул менин ойлойм, буну менен чектелип калбайт. Кудай буйрса, дагы уланып, ушу элдин ынтымагы үчүн ушундай жакшы мааракелер өтө берсин. Дагы бир жолу Норуз байрамыңыздар менен куттуктаймын. Рахмат. Рахмат Жамал Табалдыевич, Мухтарбек Дастанович. Сіздерге чоң рахмат, сіздерге де чоң ийгиликтер болсын, урматтуу агайын туугандар. Эми мына баарыңыздар дагы бир жолу куттуктап, сыйлык алгандардын баарына сыйлыктары куттуу болсун. Баарыңыздарга бир жакшы маанай каалап уруксат этиңиздер, анда экинчи бөлүк өтөлү. Келиңиздер. Куттуу болсун жалпыга Норуз майрам. Жан дүйнөмдө жашартып келдиң кайдан, көңүл кушу көкөлөп көктө учкан, жадыраган жаз келет кайсыл жактан. Ko'klamning ko'rkam ko'rib dimog'idan chog' bo'ldim. Har qarichi chamonzor, har go'shasi bog' bo'ldi. Inshaalloh yurt omon, qutlug' kunlardan kalom. Sog'inib tashrif etgan bahoroydan assalom. Gul bilan kirib kelgan Navro'zoydan assalom. Odamlaru odamlar, bog'da bitgan bodomlar, eshitmadim demanglar, eshitganlar jilmanglar. O'lkamizga bahor keldi, Navro'zu olam keldi. Bugun shahrimizda katta tantana, Navro'z bayrami nishonlanmoqda. Xirmonlar donga to'lsin, uyimiz nonga to'lsin. Navro'zingiz muborak bo'lsin. Hoy bolajonim, to'g'ri aytasan. Diyorimizga bahor keldi. Navro'zi olam kirib kelmoqda. Barchamizga muborak bo'lsin bolam. Navro'z tinchlikni, xotirjamlikni olib kelsin. Bobajon, Navro'z degani, bahor degani, to'g'rimi? Navro'z, nav degani yangi, ro'z degani kun. Bu demak, yil aylanib, yana takror bahor kelib, aynan 21-martda yangi yil, yangi kun boshlanadi. Ha jonivor, yil tugadi-da, biz bilan xushlaşgani keldingmi? Barakalloh, omon bo'l. Rahmat senga. Yil bo'yi biz bilan birga bo'lding. Yana sen bilan uchrashish hammamizga nasib qilsin. Bobajon, otning yili tugagan bo'lsa, endi qaysi jonivor biz bilan bo'ladi? Ha bolam, juda to'g'ri savol. Bu yilimiz Xudo xohlasa beozor, tinch, barakali, sutli, moyli bo'ladi. Ha bolam, juda yaxshi yillardan bo'ladi. Sababi? Ana, kela qol oppog'im. O'zing bilan Navro'zni ham olib keldingmi? Mana bolam, bu yil qo'yning yili. Xudo xohlasa, qo'y yil bo'yi biz bilan qani oppog'im, bizga o'zing bilan nimalarni olib kelding? Men yurtimizga tinchlikni, millatlar aro do'stlikni, xotirjamlikni, xirmonlarga baraka, rizqni, elimizga sog'lik, omonlikni, baxt, saodatni, yaxshiliklarni olib keldim. Barakalla. Og'zingga moy. Ilohim aytganing kelsin. Barchamizga yangi yil, yangi kun, Navro'zi olam muborak bo'lsin. Qani, yuringlar. Baxmal vodiylarni, daraxtzor bog'larni bir kezaylikchi.
Şoň rahmat, kol çağlar bolsun. Kutlu bolsun, kutmaleli kütkön günüň. Hoş aytışdy eski jyl muna бүгүн. Jaratylış sululuğun tartoo kılıp, ırawloyt jalpybızga ömür gülün. Hoş gelipsin Navruz olam. Hoş gelipsin yangi yıl başı. Şunday kunda qo'lga to'r alıp, qo'shiq kuylab, Hafiz oğlaning. Albatta hurmatly konoktor, bayramımızda şanga çıgaralı sizlerge Jaş ırçı jigitimiz Nurgazy Tursunqulov ır belek tartulayt. Kabul alıp koyuңuzlar. Nurgazy Tursunqulov. Aşa kaynap suyu kumganın Gözlörüňe seni tungamın Dübölüktü jarym bordy Jürögümdü sağa sungamın Jürögümdü sağa sungamın Sezmez duybaz ırgağın Jürögümün sendey kızlardın Şagım sınıp aldı adir Saplarında kaldırıvardın Suyum batmay kuyup ot benim Katı yazgam anda şok belem Nurum öçüp kulağan asman Alganında çobuk çok degin Alganında çobuk çok degin Sezmez duybaz suyu ırgağın Jürögümün sendey kızlardın Şagım sınıp aldı adir o Sululuğuni Saplarında kaldırıvardın Suyu ırgağın Jürögümün sendey kızlardın Şagım sınıp aldı adir o Sululuğuni Saplarında kaldırıvardın Saplarında kaldırıvardın Beldiw jigitlerimiz Şuhratjan menen Almazbek eldin başын biriktirip mana bul jerde bir Navruz bayramdap bir dostluk bayramını ötkөрüp atat. Ta elibizge tinçlik bolsun, dostluktun jyly bolsun, elimiz ынтымак bolsun, mamlaketimiz güldep öse bersin. Bahar çağı pışqırgan selde Argımoqlari qo'shig'i bordir Odamga baxt va toli yordir Bu shundayin ajib diyordir
tog'lardagi qip-qizil lola bo'lib giyo yoqut piyola. Köp çaşağın mından ara aralap, 100 yıl, 1000 yıl andan da ozosun, tübölü köy jaşay bergen jadırap, salam sağa sancıralı Noruzum. Navro'za olam bilan sizlarni tabriklab, chiroyli o'zlarini qo'shiqlari bilan oldingizda yosh talantli san'atkor yegatimiz Sardarbek Mullayev. Sardarbek Mullayev, qo'l chavlar bo'lsin. Sen yaralding dunyo bag'riga, shodlik to'ldi, muhabbat to'ldi. Sen yaralding mehr qasriga, har qadaming poydevor bo'ldi. Garchi qadding nozigu hilol, sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Garchi qadding nozigu hilol, sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Ne'matlar berding dunyoga, zafarlarda buyuk hissang bor. Ne'matlar berding dunyoga, zafarlarda buyuk hissang bor. Sen qulotsang ezgu duoga, har umrga omad bo'lur yor. Sen qulotsang ezgu duoga, har umrga omad bo'lur yor. Garchi qadding nozigu hilol, sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Garchi qadding nozigu hilol, sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Kulgusidan yorishar olam, qayg'usidan titraydi zamin. Muhabbati dillarga malham, hijroni tosh yormog'i tayin. Sen bo'lmasang hayot birlanmas, mehr qasri topar zalolat. Jafokashlik, munislik abad, hayotingga to'ldirur hikmat. Jafokashlik, munislik abad, hayotingga to'ldirur hikmat. Garchi qadding nozigu hilol, sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Garchi qadding nozigu hilol, sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Sen olamga bekasan ayon. Bugün ayyomingiz muborak qilib, yashil sepini yoyibdi bahor. Bahoriy qizlarning husniday bo'lib, olam go'zalligi bo'lsin barqaror. Hurmatly qonaqlar, sizlerde bayramыңыздар менен куттуктап, алдыңыздарда Кыргыз улуттук бийи. Кол чабуулар болсун келиңиздер.
Nooruz geldi, жаңылану ağlamda. Aruluqa ündöp durat tabigat. Tirүүлүктө bolsun dayım жақшылык, adamlarga kalsın dayım жақшat. Navro'za olam bilan sizlarni tabriklab, Sharipov Xolmamat Ergashevich davrada Qirg'iziston ma'ruf a'lochisi ustoz san'atkorlarimizdan Bahor madhi. Bahar açılmaz mı kırlar
Mana bugun bizning Isfana shahrimizda katta tantana bo'lmoqda. Bugungi taassurotlaringiz hamda elimizga tilaklaringiz. Bugun yurtdoshlarimizni bugungi Navro'zi olam bilan ko'karish, yangi yosharish, yangilanish fasli bo'lgan bahor bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ushbu bayramga homiylik qilayotgan Isfanamizning mardi maydon Xotamtoy yigitlardan Kamolov Shuhratbekka ham uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Oilaviy tinchlik, xotirjamlik tilayman. Hammaga, yurtdoshlarimizga bayram muborak bo'lsin. Bizni xushovoz xonanda, oltin ovoz sohiblaridan biri bo'lmoq Madamunjon Mullayev barchangizni bahor ayyomi bilan qutlaydilar. Marhamat. Tindi bog'ing ko'rib ey zolim, gulzor qaysi, gulyor qaysi aytsangchi. Yomon bo'ldi seni ko'rib ahvolim, bemor qaysi, bidor qaysi aytsangchi. Bemor qaysi, bidor qaysi aytsangchi. Bazmini bir bahona qilibman, gulbargi deb yor ko'rganni kilibman. Kech gunohim qattiq ayib qilibman. Bemor qaysi, bidor qaysi aytsangchi. Bemor qaysi, bidor qaysi aytsangchi. Rostini aytsam qo'shig'ingdan kuyganman, qo'shig'ingdan namoygonni suyganman. Rostini aytsam qo'shig'ingdan kuyganman, qo'shig'ingdan namoygonni suyganman. Kuyib suyib sahovating to'yganman. Bir qaysiyu ozor qaysi aytsangchi. Yor qaysiyu ozor qaysi aytsangchi. Yor qaysiyu ozor qaysi aytsangchi. Yor qaysiyu ozor qaysi aytsangchi.
sizler için sizlerin aldığınızlarda jurtubuzga tanımal estrada ırçı ağabız Kırgız Respublikasının madaniyatına emgek singireyin dep kalgan Nurlan Sultanov. Kol çağlar bolsun. Ömürdü bir et Kudayım, dökülüp tartpa obayım. Çırpıkta canlı sındırvay, çırakta canlı ılayım. Umarlı düğünü tübünün, kubalap jürüp yetmeysin. Uç yıldız çaçkan ömürün, koru kol ötüp ketmeysin. Ömrün ötse gelevi, ökünsün bir ömrevi. Ömrün ötse gelevi, ökünsün bir ömrevi. Öpcalın gezdim oynop gül, öpkün son emni geregi. Öpcalın gezdim oynop gül, öpkün son emni geregi. Yaştığın ötse gelevi, yalınsan bir ömrevi. Gülgünde gezde gülü var, kıygın son emni keregi. Öşülgün jorgo bulgundör, ökülün sılap tüyüp al. Karılıp kezdi kaçırıp, karlıga tutup suyup al. Akjalın çaçkan düğününü, aşığın öndü suyup al. Akjalın çaçkan düğününü, aşığın öndü suyup al. Acaldın özün jaltantıp, akşola bolup kuyup al. Acaldın özün jaltantıp, akşola bolup kuyup al. Ömürdü bir et Kudayım, dökülüp tartpa obayım. Çırpıkta canlı sındırvay, çırakta canlı ılayım. Umarlı düğünü tübünün, kubalap jürüp yetmeysin. Uç yıldız çaçkan ömürün, koru kol ötüp ketmeysin. Ömrün ötse gelevi, ökünsün bir ömrevi. Ömrün ötse gelevi, ökünsün bir ömrevi. Öpcalın gezdim oynop gül, öpkün son emni geregi. Öpcalın gezdim oynop gül, öpkün son emni geregi. Men sizlerdi bugün şu Novruz bayramının aldında jarkırap jaynap kelip turgan жаңы musulmançılığı men çın yürekten kutuktayman. Albatta bugün büt şu rayonumuzun çetlerinden büt ellerdi çakırıp Kamalov Şükratcan menen Almas Rahmankulovlardan elge bir piyala çay verip eldin ıntımağı,
Gelecekte Xudo xolasa şu kelerki yılda жақсы жылдардан боларına ümit menen, жақсы tilekler menen çay verip atkanı bu çoğun жақсы nerse. Oşondan elimiz tinç olsun, bar bolalı, aman bolalı. Kırgız mamleketi beken bolsun, çegarabız beken bolsun, elimiz tinç, sağ salamatla esen aman jirerek. Sizlerden aldığınızlarda ırdaylı Kırgız ırların Respublikalık Karo sınavının жеңүүчүсү Dilfuza Dadabayeva жана Leylek Yıldızı Ümitcan Babayev. Kol çağlar bolsun gelingizler. O yüzüden nur yağdı sımsım, yol muhabbat kettik bu yerden. Şirin düşler görsün sevgilim, yol muhabbat kettik bu yerden. Biz gitse yerkingeyip kalar, osmonlar ham inkeyip kalar. Bir qora ko'z jilmayib qolar, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Ne qildim ey yüzleri zibo, aybim nedir so'rama aslo. Bu dünya şundayın bir vafo, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz gitse yerkingeyip qolar, osmonlar ham inkeyip qolar. Bir qora ko'z jilmayib qolar, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Sevgi dilda yashnagan chechak, u biz bilan qayda yashasa. Meqib digar sizga yoqmasa, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz gitse yerkingeyip qolar, osmonlar ham inkeyip qolar. Bir qora ko'z jilmayib qolar, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Yana bir bora barchangizga baxmal vodiylarga o'zlarini gul chechaklarini to'shab kelgan bahor ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugungi ajoyib sanada sizlarni tabriklab oldingizda bizni Laylak rayonimizdagi xushovoz hofiza qizlarimizdan Zibaxonim Ismoilova. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz otaxonlarimiz, opa-singillar. Qirg'izistonimizning chiroyiga chiroy qo'shib o'tirgan xonadonimizni ko'rki bo'lgan hurmatli erkaklar, aziz onajonlarimiz, hammangizni Navro'z bayrami bilan chin yuragimizdan samimiy tabriklaymiz. Hammangizga omad tilaymiz. Marhamat.
сиздердин алдыңыздарда майрамыңыздар менен куттуктап, бизден жаш таланттар, кол чабуулар болсун. Саламатсыздарбы, кадырлуу ушул жерде отурган меймандар, сиздерди келе жаткан Ноорус, мусулмандардын жаңы жылы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Келе жаткан жыл биз үчүн молчулуктун, токчулуктун жылы болсун деп, Алишер Налайын атындагы Октоо мектебинин окуучуларынын кичинекей белегин кабыл алып коюңуздар. Дорогие наши гости, я поздравляю вас с наступающим праздником Норуз. Норуз — это по мусульманскому календарю. И я в этом году желаю всем крепкого здоровья, успехов в работе и долгую и счастливую жизнь. С наступающим праздником Норуз! Çapkan jalıncaş ötüp gitse tapılmaz. Her jigitke şaymaşa er gipiyle karındaş. Er gipiyle, er gipiyle. Er gipiyle, er gipiyle. Şınkırgana takkanday, uçup bara jatkanday, talpınalı jarışka kayturunu çapkanday. Kanday adam kim turat, talbay jürüp kulkunat. Jalpı teyiz bilesek jalındasın ıntınat. Dilekten kuyup canı küröpkün, canın barda öçürbö, jalınыңды жүрөктөн. Şarabat bu düynödö, şanga koşu sırdıbı, kantip çırap turasın, karap çette bigebe. Er gipiyle, er gipiyle. Er gipiyle, er gipiyle. Şunkargana kakkanday, uçup bara jatkanday, talpınalı jarışka kayturunu çapkanday. Kanday adam pintura, talbay jürüp olkunat. Jalpı teyiz bilesek jalındasın ıntınat. Kende çağılgan, jaralgan bir jalından, şat ömürgө jarık bol, şam çırakтай jagılgan. Күлкү менен жашарып, күн балары аталып, бийлеп кар жашыбыз bir кумарга баталып. Баталып, баталып. Баталып, баталып. Шыңкыргана каккандай, учуп бара жаткандай, талпынаlı жарышка кайкырууну чапкандай. Кандай адам ким турат, албай жүрүп улкунат. Жалпы тегиз билесек жалындасың ынтымак. Кандай адам ким турат, албай жүрүп улкунат. Жалпы тегиз билесек жалындасың, жалындасың, жалындасың ынтымак.